Halo guys, ini adalah tutorial sembuh dari batuk 100 hari hanya dengan 3 bahan saja. Yang pertama kecap bangau, yang kedua adalah lemon, dan yang ketiga yang paling utama, komposisi utamanya adalah Theorich propolis. Yang pertama kita peraskan lemon sekitar 2 potong ya, 2 potong lemon. Satu yang bulat juga boleh nak. Oh, 1 bulat juga boleh guys. Dan kita akan menambahkan kecap bangau sekitar 3 sampai 4 sendok teh. Tapi kita nggak boleh pakai sendok stainless ya guys. Nih kita campur. Ini udah komposisi paling bagus, paling mantap untuk menyembuhkan. Tapi ini bukan hanya untuk menyembuhkan batuk loh, ini juga bisa untuk kekebalan tubuh dan stamina. Nih ya, kita coba 3 sendok teh. Kita aduk dulu. Dan yang paling utama adalah Theorich propolis. Ini kita bikin 2 sedotan ya guys, 2 pipet. Ini adalah komposisi paling utamanya. Jadi kalau ini doang, 2 doang kurang mantep. Harus pakai ini guys. Ya, terus kita aduk. Ini udah adik, kakak, satu keluarga semua pada minum ini. Dan dijamin hanya dengan 2 hari batuk dan pileknya sembuh. Batuk berdahak juga bisa sembuh pakai ini. Kita minum ya. Sudah pasti sembuh ya guys. Jangan lupa pakai Theorich Hyper Propolis.